Amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakwata mbau ngwatanĩo ya kĩũteti katĩ wa ndongoi sya ũlei vaa Kenya itongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka na atongoi angĩ vaa Kenya, e vo ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Kwĩanana na ene nthĩ aa nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka oyu nĩwe wĩna ũtw'ĩka mwĩanu kũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident na nthĩnĩ wa ũnyuvani wa mwaka wa 2027 wa ngwatanĩo ĩno, nĩ kana kwĩnũkya President William Ruto. Ene nthĩ aya maelesya kana ngwatanĩo ĩla ĩendee na ũvangwa ya kĩũteti ngalĩkonĩ ya ũlei noyo ĩtonya kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya kuma mathĩnanĩ kĩvathũkany'o. Na ĩvinda ĩla ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka waĩle ũngama na ũmwe na kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya kwĩthĩwa ena ũtũĩka mwĩanu kũũngama lainĩnĩ wa mbee na kwĩthĩwa na mũnini wake nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno nzaũ ĩendee na kwoneka. Kĩla tũũneena coalition ĩla yĩthĩiwe na Kalonzo nĩ nzeo. Na Kalonzo ndakesete ũla ũnjinga wĩthaa naw'o vaa kwa Raila. Kalonzo etie kĩvĩla kya president. Coalition ĩsu yũngame nake, nake etie kĩvĩla kya president. Anewe kĩvĩla kya president. Ndakatũkũne ĩla mĩkũo kũnaa vaya kwa Raila. Maneena, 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 aitw'ĩkĩthw'a vice. Vice tũtesawa na ainewa vice. Kalonzo atienda ũngame na ĩvĩndĩ ya mũongo ta mũndũũme. O naitũ Ũkambanĩ tũsame ũ president, twĩw'e ũndũ ũsama. Atĩ aũsama. Twĩna myaka mingĩ tũtaũsama. Aũngame vu. Ĩngĩ maweta kana yĩthĩwa yĩ ĩvuso ĩseo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba ya kũthengeea ũtongoi na kũkwata ũtongoi mwaĩlu na kwaĩlya isio sya Ũkamba kĩ-maendeeo. Meweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩtoetye kũtongoesya mbaĩ ila ingĩ na kũsyona mwelekeo mũseo wa kĩũteti na ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya. Kalonzo aũngame vu ta mũndũũme, ũndũ mũndũũme aũngamaa, ndakese ũtũvalũkya. Naitũ nĩtũũmũkwata mbau. Matiang'i aũngame o vu ũtee, ethe vice. Ũndũ mavangie ti ũndũ mũthũku. Ikeseĩwa nĩ mũndũ kana ĩvinda yĩĩ ya kula ũũ tetele ũsakũani ũla wĩũke mũnene, kana mũtongoi witũ Stephen, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kana nũkwĩsa ĩtĩkĩla kũkengwa na andũ aa tume andũ ĩtina. Yĩĩ tĩenda uma andũ ĩtina. Yĩĩ tĩenda ethe ballotinĩ. Ona no tĩmũkũnĩe ithyĩ. Na imantha kula kwa country wide, ndaekomantha kula Ũkambanĩ. Kwoou kĩla kĩvo, yĩĩ nĩ ĩvinda ya Kalonzo ya ũkwatwa kw'oko. Ti ĩvinda ya kwĩtha tĩatĩĩe andũ angĩ ĩtina. Gachagua, Matiang'i, Ituri, ala angĩ onthe mamũkwate kw'oko. Kumana na kĩĩ maweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ President William Ruto nĩyonanĩtye ũvalũku na ũeku mwingĩ na ũmosu nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo, na nĩvatonyeka akevetanga kĩvĩlanĩ ethĩwa vaĩthĩwa na moalyũku. Kwĩthĩwa ngwatanĩo ĩno yu yonekete kana yendekele metho nĩ ene nthĩ yonthe kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya, na kũvika vu vate na kĩtumi o na kĩmwe kya kũsakũa ya kelĩ kwa president ũla wĩ vo. No aume, mwanake ũsu no aume, makwatanĩte, makwatanĩte. Kũneenea ngewa ya Ruto kuma kĩvĩlanĩ, kyu ti kĩndũ kyathelile. Ground yaleile Ruto. Na ningĩ tesa, ningĩ yalea ti ngwatanĩo ta ground. Nũndũ ground ningĩ ti ũvinyĩĩka. State yekwenda Ruto nũndũ maendee na ũtũmina, maendee na ũya nthĩ mekw'o ũlũ. Lakini ti andũ ma ground, ĩtĩ ũlea Ruto. Kwoou silikalĩ ĩla yũkĩte na ũw'o kana atongoi mayumanasya kĩvĩlanĩ. Ithyĩ ene nthĩ, ningĩ tose kula, tĩkũne kula, tĩmanthe silikalĩ nzeo, tumye Ruto kĩvĩlanĩ. Kwoou Ruto no aume kĩvĩla, tienda uma, akauma, tĩkamumya kula, tĩũmumya kũneena. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.